Facebook, pasir yang ada kulang. Maggie. Assalamualaikum Maggie. Baru raung ku Maggie. Allahu Rabbi bantuan kita Nabi Muhammad panggulu kita hai sahabat tulan saudara assalamualaikum para sahabat sungguh dengarkan alasan Al-Quran yang jujur ai di sore alara apa yang tataru di ayat 127 wa inna faqahu Nabi Musa berkata Firaun wahai Musa hendak bermaklum sabananya kami nama kaum tinggi dari engkau tua bertimbul berpangkat tinggi kalau beta susun itulah kata Firaun la'ankan Nabi Musa menanjakan pangkat dari sombong nado suara gagah uju cengeng lah paling-paling Firaun lah nyata orang sikapi perintah lah turun dari Jibril kan Nabi Musa yang tak mau sia Firaun dari negeri Mesir mau Firaun apa peralihan di lautan merah Firaun lah cahaya 10 amuaran Firaun lah meninggal Firaun lah mati lah sampai janyo dia mengajar Musa utang babaya jangan menyasar menyimpan musuh apabila poka pinta karena bapa ujung penyimpan aku tangga umum kaki itu ke tukang pitu aku kaki itu ke tukang silawat ai kita masih lawan di mana-mana sampai kaji dibuka alasan tidak campuannya ciri caca sabuannya lagi dan ke dalam sidang ia pun lagi kita berada di tangan Minang di Minang ke bawah adalah kambang ada hujan talapu ada pandai talangkang di masuk ini di mana pemalang di bawah kalah karena binalu cupa di pape di dagang lalu di kurang datang ada keliru lah bini yang ada kata bahasa pula habis kali dek goyang baju di gara-gara di guyuh-guyuh di acuk bagara lah hilang malu kalau tak ingin ayah jo ibu bana tu balu lah mendapat cucu baik itu lanan malu iya de ayah
Contoh
tapi iyo lanjo sajo iyo ko dengan lade bala beda beda buya kabali to iyo sudah pambali yo to iyo kalau yo tadi kiro maalum hayo dekarayo baju rayo jandu populo tarato iyo nanjo tarompa kain sawalang manyale pulo usai yo ladenyo sampai admin yo gitu ay dunyo lupo tetapinan iyo dari ademine karena 20 isi hatinya yaitu nek mana bangun bana ia salah wae dulang naiko denala itu nala mo kasui iya wae guru salah wae nako nanti kanala genyo juwo tradisi Minangkabau nangko ko indah iyo ay tanay dipertahankan dehandaanyo begitu niya na rajo cito iyo deh gitu basamu samu iyo nala dun sana dengar iyo ela saudara mano iyo ena baraminada iyo salah wae dulang naiko iyo tolwana delah lapor kapado admin lenyo kito karano ladini dalam kurut ade mana jadi hai si sponsornya usanan tu kasin lawa ekito dan dicapui ay genyo pulo indah para luyo pakai amplop cukui iyo nan kabalanjo iyo labia ladenyo untuk ade kami iyo kapambali to ade konal lalala biadu bisa kana maka bayar unenyo sakurangan iyo lade kuranganyo kapambali honda yang mahamiyo ade nalai lakela pado itu nabi ni juwe kabalanjo iyo nan itu ay lawe jangan laju itu Ini akan yo kaji bari jo ilama iyo nan agak slow iramanan iyo edagas lo ibana katuang kula baye koto Jo irama iyo ay urang minan jo buki ay lanti ay na judulnyo Iyo pasal di dalam hati Sungguh adenai indah menyangko di bulan suci onde yo malam corona tiba Saki jomato madatuai sarang kuinyao
Marilah katimbang yon dijual. Malamnya jangan bahagi palito. Jangan berita nago. Jangan balik di patayangku. Kalau tak balik sabana pedo. Pun tadi malam nangko laku
itulah dun sana selawat dulang iaitu nyo Topan Arjuna. Sabana Sero, Sabana Lama. Pana Arjuna. Alah, salah lombo sana. Nah, jadi Sabana Sero, Sabana Laswah. Menunggu iaitu nyo sahur tiba. Nah, mudah-mudahan dengan selawat dulang ko tukang selawat selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita mamin bersama. Itu nyo virus corona tuntuang diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau ada di sana nanti pengen bahas selawat dulang kok dalam halal bihalal atau kok acara pemuda ataupun acara di surau di musaji, hubungi sajalah kepada yaitu nyo tukang selawat tadi ataupun kabu boleh juga. Insyaallah kami bagurau talui walaupun corona sedang bergejolak namun kami tetap yo live atau secara langsung dapat di sana dan di rantau dan di kampung untuk mendengar selawat. Karena kini virus corona sangat mengganggu, tidak boleh mengadukan acara melibatkan orang banyak. Jadi di sana pengajian dan sabantako kalau kita ranungan yo sabana padik kaji, yaitu nyo kaji tubuh. Nah, dinan selawat dulang ko adalah kesenian orang Minangkabau yang diciptakan oleh Angku Y50. Jadi Y50 ko lah tukang cetus, tukang ciptakan selawat dulang di Minangkabau. Yaitu nyo menyanyikan lagu-lagu agama, menyampaikan kaji dan pengajian jo dulang dan membawakan berbagai macam irama. Nah, jadi sangat muju oleh kita di sana yang kita mengemari selawat dulang. Jadi nang sahabat aku selawatnya kalau dicelik-celiak alas samo je lagi kisah di sana. Iya, panas sabale dua balik sana. Jadi kalau di sana pengen nanti insyaallah hubungi sajalah nomor HP atau umpamanya ndak mungkin di sana dek virus corona, cari saja di YouTube. Channel 3. Pertama Starlight Channel. Itu ambo punya tu. Nang kedua channel kami iaitu nyo M Munir. M Munir. Yang ketiga channel kami iaitu nyo Singgalang Channel. Itu isinya di dalam banyak kami nambah gurau pada malam kini. Buya Sidi ado, Angku Sabri ado, Angku Labi Koto ado. Angku Munir masuk dalam Jadi lah ramas di dalam apa kami ko sana. Dalam channel kami ko ramas tapi bernapaskan agama. Ceramah, selawat dulang, lagu-lagu agama, azan dan mengaji. InsyaAllah kami akan tetap mentransfer video-video baru. Carilah di YouTube. Tapi jangan lupa sana. Jangan nonton pere jo. Tekan subscribe sana. Subscribe tu perlu tu sana. Pere je tu nya. Lacik je lonceng sana. Yang ku ayah. Lalu ayah lai. Lagu ayah tadi lun telaki di dendang di tekan selawat lera. Menunggu ayah santai. Jadi ayah sangat baru kita bubar kuampek ko ya. Beko lanjutannya kita minta lagu Indang Piaman. Jadi di sana kasadonyo ndak disebut nama, ndak dibilang galak angku-angku nenek mama, pemuda-pemudi, bundo kanduang, ado yang mencaliak dalam secara langsung ko ado katunan teluang muncul dan telompek. Tukang selawat mohon maaf ambo sebagai ulasan lidah sambungan ulasan gigi sambungan lidah beliau meminta maaf kepada kita. Dek lama oyak selawat kadang-kadang ado nan tersinggung juga kata-kata beliau. Dek karena hari bulan puasa dan sampai lo mengganggu akan ibadah kita. Sebab ibadah awakku murahnya sana abinyo ibarat menggulai kita kena minyak tanah ketik rusak gulai sabalango. Jadi itulah digantung power kanan tinggi diempatkan sayuk kanan lebar ampun jurilah pemenuhi. Hati-hati si bungu hati le kambang bungu sitawa walau tetacah jangguit kalantai manusia bersipai gawa. Marapati batalu hijau jatuh kalantai pacabalah lukonya hati dun sanak bukan pisau tapi dek galatik ujung lidah. Ndak ada gadiang antara tak ndak ada manusia ndak punya kesalahan. Sa pandai-pandai tupai melompek sekali kagawayu. Harimau terdorong dek balangnya, gajah terdorong dek bilalainya. Manusia terdorong dek cadik pintar 100 kayonyo. Santano ku ado nan terjadi salamu kami live, salamu kami secara langsung dalam acara
trenan atau bagurau-gurau, akulah nang kami minta maaf secara bersama-sama. Abang sana lagi mau dah. Alhamdulillah, akhir kalam kami mohon diri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.